Tini bosong beri besarangni salni pandana nai dongnai khapangni lukurangno lamsago tei जों tini khonalainai khoraksa NGO bai gedaljak tei bukhuk monjodya bormano lamsago tini o pandao khulumkha. Khulumkha. Aw hingke जों tini obono saiman lainai bosong beri besarangni sal ufruni jimi palaijak tai tamangui o beri besarangni salno asake importance rejakha. Puilano jo tonono ani hamjakma tei khulumaya pharo tini National Girl Child Day hayakeba bosong buri bwsarokni sal hinui kobokjak tini o jagao जों achukjak tini tangui bosong buri bwsani sal hinui palaijakha abo hingkhai hai chini 24 January bisi brum no bosong bwsarokni sal hinui जों palaio tei chini dofa chini haste hayung hakotoro buri bwsarokno gender equality ba buri chela hinui khakmani a khakmarokno rwgui tangui khak ba khakmani bisingtui chini buri bwsarokni je naikoljaknani abono rwgui Bharat hakotorni Women and Child Welfare ni bwkhaktui bisi brum no 24 January 2008 ni simi o bosong buri bwsarokni sal hinui palaijagui tongo hingkhai obono no sanai chini dofao hayung haste joto jagano buri bwsarokno hingkhai nukhungni bosongni bumung rwimaya phiya buri bwsarok hingkhai buini nukhungni hamjuk chengnai hinui जों buri bwsarokno जों belai khaino chini o hayung hasteo dofarogo norui tono aboni bagui no abono muituna rwgui जों chini buri bwsarokno amtui hai normungo kebeng yatui bongni nangthai lekha swrungnani bongni thwngnani borokni rwngnani borokni sinani borokni je manthai soktairokno sal brum no जों abono जों rwimaya ba rwya amtui hai nukjagui tongo amoni bagui no chini o tinini o je 24 January abono muito khlaiui abono bwkhao puitu kwrak khai teisa muito narwngmani bisingtui जों abono palaiui chini dofani bwsarokno kaham khai जों tisai manna bagui phiyaba chini bosongni bumung narwgnai hingkhai जों uansukgo ba dofani borokrok uansukgo jesalase hinui aboni bagui no kwbangma bosongrogo nukjago bwrui bwsa achaikhe chini o hasteo no juda bosong chini bosong yapono juda bosongni borokrokno nugo bwrui achaikhe hingkhai 7 barse borok joglo phiyaba chela bwsa achaikhe borok 9 bar aroni simi no se achai drop ni simi se cheng drop ni simi se borok haike khagui phaio bwrui chela hinui tei kwbangma bororok bwrui bwsa hinggakai bwrui bwsano je buma bwrui bwsa bau ba achairo hinggakai a bumarok hingkhai nukhungrogo swdui bo kisa norjago bwrui bwsa bo achairo hinui khorakchaya khorakni khorakram khorak bwrui achaikha hingke hinggakai kwbangma bosongokai khoroksapono se chini nukjakmani amtui hai जों siwo je bwrui bwsa hingkhai no se abono buini nogor hona nangnai burden hinui borok uansugo phiyaba haiya bosong narwngnai bosongni bumung narwngnani bagui hingkhai bwrui wngthung chela wngthung je bwsa lekha swrungtini samung khaitini bumung narwngnai dofani bosongni hayung haste Bharat hakotorni bumung narwgui
माननाय bo dopao bo kaham honjaknai Abono. seikrong simiya borok bo kaham nanangnai haikise bo bosongni bomong narogo ba narogoi mano phiaba kwbangma borokni uansukma kai hai je chela bwsa hangkaino bosongni bomong narongnai phiaba जों tabuk nogo asuk je tabuk जों sakangoi tongo tai government rogo bo saklaijago beti parao beti bachao ke amsake aware khlai tongjago asake जोंनो government rok जोंनो phunugoi tongo sebroi tongo samroi tongo phiaba to phano जों nugo tabuk phano se baksa baksa jaga rogo bori rokno poreria kho samung tangnoi ton kho kwbangma jaga no samungni bagoi borok nok nokungni samungni bagoi simini borokno omhaike thepai tongnai jago lekha pora khlainai hingkangke chwlarokno se borok swkang swkang omhaike rohor jago phiaba जों o jaga te sanani muchungo bori rokni hingkangke borokni tabuk borokni sak ham tongthani borokni tongkhoro borokni bumung khlaitani thung borokni sep manani joto jagano जों equal hini hampano जों tabuk kubui kubui je जों o jagao tak chini bori rok bo jagao tong bo jagao tabuk जों bachajak aborokno kisa जों khanalainai ba जों tabuk bo equal himpono जों tabuk phono khagjak nokho nukhungo jathini nungthini sri je bori bwsa hangkai nang kisa chela bwsani se chamung nungmungo sri se kisa karjago phiaba chela bwsa hangkai lekha swrungtini bo bono kaham jagao kaham lekha phwrwngma jaga rogo tei nokni je khainani nangmarokno chwraini simi no phwrwngna se nangnai phwrwngkaise bo boni nukhungo thangoi khlaina se nangnai borokno u lekha sidorok simi se lekha phwrwngnai amte hai uansuknai kwbangma bosong kwbangma hasteo no tabuk bo tongkho agi to tongo no tabuk bo tongo agi rogo tabuk phono baksa bosongo tongo umor bisi 5 ba umor bisi 5 bosor rogo no bori bwsano hingke borok kaisi tongo kaioi te 5 bosor rogo 10 11 bosor rogo hingkai bini swrungnani porinani thungnani aborokno bo bini mentally abo haikhe mayaoi harassment se khaijago phiaba o 10 12 bosorni pore hingkai bono bokra bari chori hojago bo bokra tamo bokrajak tamo sai tamo bo kunu saimaya ajora rogo abro amateur bo teenage siku bini jora जों to saimano tabukni chini teenage जों bono porinani jora bono जों komse kom chini bori bwsarokno जों aforo nok nukhungni borok ador jotno khe जों bono school rohnani जों bono sep kaham rwnani tongkhorok kaham rwnani tei जों je chini bori bwsarok nugo joto jagano chokno sikrei tonmani hai aro ta thangdi aro ta khlaidi abo ta kandi abo khaimaya abo khaimania hairok ama hairok nei जों sajakmang chini somajo chini joto chini tabukni je socially rogo bo जों norjakma hakena to abo tongkho tabuk जोंनो thingno equal ro hampano hingke abono जों je sanani thangma hingkangke tabuk जों bo jagao जों tabuk bo tongkho जों bo jaga sokoijak chini bori bwsangthang tak chini bori bumangthang जों tak bo jagao tong phiaba o jorao belai khaino aborokno awareness ni bisingtwi Bharat hakotorni hasteni kwbangma awareness ni bisingtwi aborok tabuk turuk turuk khaioi kwbangma bosongo no kwbangma dophao no kwbangma hasteo no aborok turuk turuk khai jotono janija bosongni bori bwsarokno hasteni bori bwsarokno kusuk beremni porithini kusuk beremni swrungthini thungthini ajaga rogo tabuk turuk turuk khai kawui tongrogo aboni bagui no agi rogo khai phia tongo tabuk bo tongo tangkhai percentage belai kom wngkha bibinno ongko rogo nukjago bori bwsarokno hingkai nini samung tangna bagui buni nok rogo rohojaknai hingkai o churi slamani factory rogo biri slama factory rogo ba buni nukhung rogo samung tangnani amti hai baksa kaiba tarangoi
borokno samung hamyarok amti buklari involve khaitoni amoni bagui 1986 ni Child Labor Act aborokno balai khaino Government of India Child Labor ni Act abo naikolma bai tabu chini hakotoro hasteo bo kobangma amti hai rohormani jaga awareness ni bisingtui tabu turuk khai amti rok komiwi tongro tei tebo sanai buri bwsarokno nini torsana jorase nung chamani chaya charma chaya nung kainai bornai tei bini je manthai bokrok bini kaisa bini sak kaham na hingkai bini thungnani bini chanani joto nango a jorao se aborokno maya hingkai praino chung nukha chini buri bwsarok anemia rok ba thwikom hingkai thwikom wngui kwbangma chrai bwsarokno anemia rok manjagui karon bini protein chamung bini minerals bini vitamins jing rok manthoi je nangmani aborok bo protein chamung rok maya hingkai amti khai kwbangma chini hao amti haike buri bwsarok nini thwikom rok nukjagui bimar rok manjagui thwikom ni bisingtui amti hai thwima rok bo nugo percentage kwbangma se thwima rok nugo aboni bagui no जों दिनैनि सालो बेलायखायनो आबोनो मुइतोनारक थाय जोंनि बोखाव समाय तांथाय हाया फायदि जों जोंनि बुरै बोसारकनोबो जला बोसारकनो खायतै जोंबो जोंनि बोसारकनो आमति खायै जों लेखा सोलोंथिनि परिथिनि निनि थोंथिनि निनि कतर सामुं खालायथिनि जत जागानो जोंबो जला बोसारनो रहमाहायनो जों बंनोबो यागाननानि नांगौ गाय जों सालब्रुमनो बो बुरै बोसा बो आगिरगोबो ताबुरगोबो दंगो जत नगो याफनो गोबां मानि नु खुंरगोनो नुगो ओइ बुरै बोसा बातां खायनाय तारो हदि ता खायदि अबो खायमैया अबो रैमैया अबो जुमैमैया बो अबो परिना नांगिया बो हायनो लेखा सोलोंद्रब हायनो बिनि किसे मिसे परिद्रब आमति हाय मेन्टेलिटी नि बरकबो गोबां मा दं आं आमति हाय नखुंनि बरकनो सानाय हायया जों दिनै बुरै बोसारनो जों तेबोसे गाहाम बुरै बोसा खरकजा लेखा सोलोंगाय बो सिखायसे बो नखुं खामानि यागुलो बिनि बोसा आसायखाय आ बोसानो फोरोंनानि कारन बोसानि पुइला फोरोंनाय गाय बिनि बुमानो गा आं बुमा हनजांनायसे मेचुर निया बो नखुं खातिनि बाहायके खानाय आबोसे बो सिग्राया बो आबरंनो से कुनु सीमा गरै गाय बो खरकसा बोसानो ताम फोरोंनाय नखुंले बो गाहाम नखुंले बाहाय खानाय गामनि बागै गोबांमा अमति हाय नखुंरकबो नुकजागो जे नखुंरक बायथांगो बो तैदुलना रोंगिया बो नायकलना रोंगिया बो फोरोंना रोंगिया गाय केसे केरें रक फायो आमति रक नुकजागो गायते सुदु आबैया गोबांमा जागावनो नुकजाखा बुरै बोसारकनो फालि रहरु फालि रहजागो ते चिराय रगो काय रहरजागो ओंखाय बिनि अ जे फालि रहजांनाय बनो फालि रहकाय फातारनि हाकतरगो सुदिसे फालि रहजागो गोबांमा बुरै बोसारकनो ओंखाय फालि रहजाकाय फालै बआरो सामं हामियारक खलायजागो मा खायो जरा जरा वाके बरंनो रांरक थुमरुओ बिखारक थुमरुओ सामं हामियावबो बरंनो आरो गोदालैतनो ओंते ओंते खाय जिनि बुरैरक न बरक साक फालमानि हाय जागारगो पर्यन्त बरक त्रांगै फालनानि बरक चेंगु गोबांमा दफावबो गोबांमा बररक आबुनि बागैनो आं साना नायो जे जों पुइला जिनि बुरै बोसानोसे जों लेखा सोलोंनो नांगौ बसिया नोंखायसे बो आबरंनि हयते बो काटिवै माननाय ते जाय बोसारगो बाक्साखाय जाय बोसारगो न काय रहर कांगाकाय आकाय मानि यागुलो इको थासिम सामानि याकंनो ओंखाय जिनि भारत हाकतरबो नायजाक चाइल्ड लाइन हनै दंगो आगे जिनि अ हास्तेवबो कायसे एनजिओ आबो नाय दंमानि त्रिपुरा आदिवासी महिला समिति आ चाइल्ड लाइनो 10-9
an number dial खायगे हंखाय ani amchayo phono kailai dong khachrai no hंखाय जों abono an number kol खायगे aroni phai kasoi bongno tonnani jaga amti hairok rwnani sep chini Tripura Sarkar baibo naikoljak tongo phiaba tabuk hंखाय abono Somaj Sikhan Somaj Kolyan Doptor abono tabuk naikolui dong hंखाय belai chini kahamni kok hंखाय phaidi जों je amti hai tabuk bo ngui tongnai rokno se o kok sao je Somaj Kolyan bai naijak Somaj Sikha Doptor bai naijak chini childline rokno जों kwbangma amti haikhe nukha kasujak je nini 13 bochor 14 bochor rogo amti hai child marriage jeta hino abo kai tongo hंखाय abono childline ni bisingtibo abono kasujago plus jodi amchani kaham wansongna korong borok tongkhay borokbo abono police ni bisingti khai kasui rok tongo tei abo simiya kwbangma khogui trangjaknai tongo khogui tabo bwri bwsarokno lekha phwrwngya hंखाय borok amti hayono kwlainai hंखाय sinai ni bisingo siabo bangkogo hंखाय siya family baksa amti hai family bo kwbangma tongo sini hakotoro hंखाय bwsarokno borok phali rohoka achrai no phali rohoka hंखाय achrai to kuno siya hंखाय abono amti hai chini kwbangma je chini amti hai kasonai amti hai kasoi bono tui hainai o state ni takaisa state of phonongthong ba protection of child ro nai tongo abono nai tongo borokbo kasoi tongo hंखाय amoni bagino जों tabuk amti hai jukrekha chini Bharat hakotorbo te chini Tripura hasteobo amti rokni bagi belai khaino chini awareness camp rok school rogo tabuk je mid day meal rok rei tongmani ha aborok belai khai chini bwri bwsarok chrai bwsarokni je mentally je borokni kaham hwngnani ba sak hamnani aboni bisingtibo chini government rokbo belai khaino kaham kai tabu sakthari tongo tei aboni bisingo beti bachao beti porhao hnei je chini tabuk Bharat hakotorni naijagui tongmani chini je pradhan mantri je abo kaisa beti bachao beti porhao rok hwmani aboni bisingtwi borok babio bwri bwsano kai poriri tangkhainani poriri phono kaifuru mono rang khoros kai kaina nangnai phiaba tabuk kwbangma amti hai angko tamhin chini Tripura hasteobo nini angko konna bata hnei ri tongo hंखाय 500 taka khai konna bata rokni bisingo mankhai a konna bata ni rang rok bai bo lekha pori thini phonongkha bosu umor jorate rujak abo bini je sikla umor ungsugyani 18 asukjar abo rujago tei Bharat hakotorni bo nini sukonna somridhi jojona hnainai arobo nung bwri bwsarokno nung 250 khaiui se nung rang rok khatika hंखाय abo bahaino abo nini tamhnai belai khaino nung 250 ni simi nung lak kaisa jora phono nung khatiman hंखाय belai khe aborok chini lekha phwrwngtini lekha swrwngtini chini nukhung subathini bini je khaina musungtwi chini Bharat Sarkar bo amti hai kwbangma bwri bwsarokni bagui rei tongo tei nini pora lekha swrwngtini nini marks kaham mangkha hंखाय bo marks kaham mangkhai bo aboni bo rei tongo hंखाय aboni bagui जों chini bwsarokno जों amti hai khaiui जों kaham porirna nangnai kaham sikha khairina nangnai tei जों somajo bo chini je amchai rogo tongma jaga rogobo जों aborokno जों kasolaina nangnai naikolanna nangnai angsitwi nonobo sirina nangnai aboni bagino je chini tinini o sal je 24 January bisi brum no Bharat hakotor bai abo chini pora chini haste haino joto hasteo no bosong sal National Girl Child Day chini sara Bharat borsho no amti haikhe palijagui tongo je na harmongja obono na tabuk je chini bwri bwsarokno जों abono naikokna nangnai je जों lekha pora je rongsrwng thani bono jate kebeng yatwi
Kebengya tei je kebangma government ni sebrei tongo. Aboni blana, okay? Tabo seng nubo nogo kebangma chini beri rok, kebangma bir khungrogo, chalok tongmani, hingke ajagani air trafficker mane borok traffic controller amhairokbo ungjak tongmani tei nini soinik rogo bo tabo kebangma jagano chini beri bwsarok no chong nugo. Army rogo amhai chong je agi saimano mochola simisi samung khlaio hinai chlani samung simia hingke beri bo kebangmano amhai navy rogo amhai jaga rogo chini thangjak amhai chong nugo. Hingke oro abono sanani muchungo chini kaisa naharmung tabuk chini tabuk bo sia tongkho amchaini lukurok tabuk bo amhai rokno chichogya tongkho thaching to nung saka je o amhai contact number tongo o number dial khaikha hingke jong kailema bolaima rokno kasulaiman samung khlai tongmani bono child labor khlai tongmani aborokno bo jong sahori mano hinai hingke phiaba jong aboni kaisa tabuk bo sichogya tongkho kami amchai bising besangni borokrokno amhai rokno lekha pora khlaina thangka hingke ba borokni rungmung rok kebangjak tongkha hingke aboni nung tam sanai. Amtui kebangi tongmani jagao ang abono sanai tabuk chini o hasteo bo askai beri bwsarokno porinani sebrui tongo hostel free school rogo nini tabuk kwbangma amtihai English medium school bo government belai kheno khulugui tongkha tei nini hostel bo free tongo hingkai para amchaini bororokno kwbangma amtihai sep nini sakham sep handi nini manthai sep nini kwbangma amtihai kwrui rokno bo bata rok rui tongo ako hingkai ano khungo hingkai kisa saitokha hingkai no ang kha khaio kuno nukhungo pano amtihai lekha srwngnani sebrui maya amtihai wngla khaima tongo phiaba tabuk kuno nukhungo nugo bwsa 5 jon 6 jon 7 jon hingkai beri bwsa mamangno achai tongo hinui buma rokno ang nijini mokol baithangbai nugui phaijak ang mokol baithangbai abono nuguino tini okokno masao je amtihai kwbangma poririya jemon okra bwsarokai porina phono bo sepmalia tangkai bahanok songno naiui bufayong songno naiui hingkai buma bufa haba thango amoni bagi bo somaj sikhan somaj kollan doptor crash center rok tabuk agibo tongo hingkai chong Bharat Hakatorni hoite bo kwbangma NGO ni bisingtwi crash center rok para amchai rogo nini 0 ni hoite 5-6 bosor hingkai tabukhai phiaba Anganabadi center no se crash center salamui rikha somaj sikhan somaj kollan doptor hingkai abono nung bwsa 5 jon phonongthung 7 jon phonongthung hingkai jagao o chrai rokno tonoi crash center o tonoi tabuk abuma bufa samung rok tangui manui hingkai tangui nai amoni bagui ang kha khaio amtihai porinani sepmaya nani kokya hingkai tei nung kisa class 1 rokni simi bo kwbangma hostel rogo beri bwsarokni bagui tabuk je amtihai sep rwjagui tongo hingkai aboni bagui no phiaba tabuk phono amtui agini swiglenglia hingkai tabuk chini percentage bo literacy ni je percentage bo nini agini je tulonai 14% hairok increase wngkha kusugo kakha hingkai phiaba agi rogo hingkai nini amtihai rogono phiaba tabuk joto hayung hasteo no beri rok nini kuchuk beremo nung je samani thaching beri rok nini air force ni nung Kalpana Chawla chini khoroksa Bharatni bose NASA o thangui bo tabuk NASA ni khoroksa angui bo ajagao thikya to phono chong bini bumungno belai sorman maro hingkai beri bo khoroksa hingkai nung tebo wansukdi tabuk chini je Bottomano chini je Mahamanno je Rashtrapati bose khoroksa beri hingkai abon bagi chong gorbo khaino saimano je beri bwsarokno kebengnani jora liya tabuk ba kebengmani belai khaino grekha ba tonglak abo hayang kha khayo tangi nuge deba Indira Gandhi song chini Bharat Hakatorno chalogoi thangmani tabuk chini je Bharat Hakator naidi nung beri pradhan mantri beri mukhyamantri nini beri thwngkwrung hingkai nini air force ni
nini joto jaga se tabok nini kiron bedi hindi nini Rani Lokhibai freedom fighter se agini freedom fighter se Rani Lokhibai song Aw. ora a hawo a barot hakotoro angkha khayo amti haiwan chungnai borok no mane tam hin chung joto kasoi aw je sia hangka ba bono chung awareness ni bisingtei chini government to khai tongo phiaba chini bo kaisa khlaitai tongo chini kaisa responsibility tongo ang khoroksa kaham tam hinai amtui ang kaham tui te khoroga tebo nang nang nai na di kiron bedi song borok hai buri rok top IPS officer rok nini borok simia nang tebo kebang mani ni agi nai di nini Pratibha Patil Singh chini bobo khoroksa tongi thangka nini te nini kiron bedi no kare nini Sorojoni Naidu song hindi borok hai kebang ma borok ni history thangka laibu ma wa sejak chini chini hakotoro kintu belai khaino song chini kono kuchugo chung saimano chini barat hakotoro kai kebang ma dopharogo kebang ma nini dharmorogo tongo buri rong no hangkai hu mondiro haprimeya buri besarong no phonong kha buri no phono jemon onna nong korogo je thabi maya aborong no turuk turuk khai mane tabuk je superstition rok no hangkai tabuk turuk turuk khai be jemon buri besarong no angko tamhinai sekal mutai amti rok kebang ma borong ni agirogo amti majra berjagai tongo tabuk bo tongo tabuk bo tharai tongo gayang dofani joto bororong no abono koina musungo amti hinai kunu koroi kunu sekal mutai bo hinai koroi joto abo sikhani obab gai nung jodi kaisa sikha khlaijak borok gai abo haino chung kasulai mano ga puila no sini dorkar sini buri besarong no chung tam hanai tebo kaham kai chung sikhao tarangna nangnai thongkrung khlaina nangnai chung meri komno saimano bo khoroksa sini no disni khoroksa burui chung Dipa Kormokar no saimano Tripura hasteni bo khoroksa burui resapkrung sorobi gai sini sorobi resapkrung songno saimano boro bo khoroksa burui gai u bongni buma bo phasongni wansuktai chung joto jodi gender equality no chung ba chini je burui chela hanui je no laimani o no laino chung no laimano chung belai khaino kasona nangnai kebeng yaui phaidi chung tini ni o sal belai khaino nangkongmani sal o salo chung katal khai chung samai tanglai mano sudo abuya chung tebo chini busabuti rongno chung baniyaro bo chini buri rok onek kusuk beramo tongbai abono hangkai nini lekha pora simia bele lekha pora korong simia kabang mano chungna chamong ni bahake chung chaiman chini sak bai thang ba saimano bai thang ba sawi chung bahake social no chung taibo phuare man chini mung bahake chung khlaiman abro bo chungna kabang mano chung government ni shape manai tong au hangke chini ya pharago ba sek jora krini bagai chini tabuk bo chise tongkho tabuk bo chung chala bari ni nornai ama hai ma pharok no lokorong nang tam sanane musung bo ang joto amti haiwan chungnai bosong mapha amchai hasteni bororong no ang koina musungo je amti haiwan chungnai no simi chung saya wan chukna kaham bororong no bang kesannai je ani ganao je borok wan chukmani amti wan chungnai a borong no ang niji borong niya wan chukma thiniwo ang bakisa borong no subawi mangkhangkai phurungui mangkhai sirui mangkhai chung amti hai borok no ma pharok no chung aborong ni kati ruoi chung chini busarong no bongni busarong no chung tebo kusuk beramo kusuk hasteo chung bosong ni bomong narangnai waris jata hino waris ni hilayu je waris mane bongshoni waris mane askai important ro amo hai ma phano ang sanai sudo ani bongshoni busa sala hama bai waris ya waris buri busano bo chung waris thlani mano sudo boni tomung kaham lekha korong borok kaham agoni bisingtei gai o jaga o chung tai saimano chung buri busano simi chung ro sanani ko gya na di chalarok ni bo wan chok mani kaham na nango opno buri bo ri jabuk ri kisa short kan thangka ba bin tongmani kisa
hamtaya Aw. amhai no khangke buite bono sujug mane bono जों amhai chalarabo mane bono choprobo ke thangtani himtani जों horsal thangmaliya जों nokhotani bo जों ma wansoko je जोंलाय बोरैबा जों जत जागानो जोंलाय बोरैबा निमा उसुलै मा दङ ताबो फानो जों किसा किरि करखा मा दंखो गा हायनि बागैनो amhai jorarago जों जलाबो सारावनो bo जों बुमा बुफा हानजानाय रो फोरोंना नांनाय अबनिनि बाइक लायो अबनिनि टटय निनि मय निनि काकी निनि मामी निनि बासैसे अमाके हालगनो बो जों माने बुनिबो साफा नंथों अबो जिनि कायसा दफानि बोरैबोसा जों बनो जों मान मारनाय जों बनो बरम मारनाय बोरैबोसा हांका नों बनो चप्रबनानै कगिया नों बनो सुजुग नायै बनो नों दागारै बा सेदेरै थानानै कगिया गो अमहाके ता खिखलायदों नै अबनो जों मा सालायो ते बोरैबोसा रगबो जों बासा मा जागा जिनि लरिया दै जों कुं कुसुखे जिनि बखानो जों करा खायै खाथनै जिनि वानसुं मा का हामकेसे जों कुसुगो कायमानाय गो जागा जलारो कय केबेंखा जलारो जों मकल हाइमे नासिका जों फिया काय माया जों थाना मो जों जागा जों थां सगै माया आम हायरगो अंगो हायनि बागैनो ओ जे जला बसानि मा फा जंनाय रगबो हायनो अबनो मुतुनारा थों जे बोरै रंनो जाते जरायनि सिमनो फोरोंतबनानै आम हायता खलायदों तुतुनो जों गाहामके नायतखलानि ओंथों हनै गांके जोंथ आमहाय कक गोबां मानो ताइबो तिनिनि असालो बोरै बसंनि नि सालो जों ताइबो सालाय मानो बोरै बसानि नकारै जों गोबां मानो जोंबो साइनो फायो तफान तिनिनि असाल बेलायखेन नांगौ मानिसा जों ताइबैसा आमहाय जराना मानफिका हांके जों सालायफिनाय हनै कक गसारै जत खापांनि नायदंनाय लोगोरगनो जिनि हामजांमा ताइ खाका हामयाफारै जिनि पान्दानो अरना मा थाक्सिनो ताइ फाइमानि बागै बायनो बेलायखेन हामबाय ताइ खुलुमका